Ja kutsun siia ka Tallinna Kalevi värske debutandi Kristoffer Käit. Palju õnne võidu puhul, palju õnne debüüdi puhul, nullimäng, kolm punkti, no igati tip-top töö. Super, mida veel tahta, et kolm punkti kirjas ja see on kõik, miks me täna siin pingutasime ja vaeva nägime. Kui palju see endale, sul endale nii-öelda enesekindlust ja head meeld valmistab, et esimene mäng Kalevi eest ja Kalevi esindusmeeskonna eest ja kohe kolm punkti ja null taga? Ideaalne, mis veel tahta, kolm punkti, null taga, lähme võitlen edasi, et enda mängus küll oli rabe, aga aru saadab, viis kuud pole mängu teinud ja nüüd selleks ma siin olen, et uuesti mänguminutid teenida ja ennast võimalikult parimas küljest näidata edasi minna. Kuidas sulandumine tagasi kodu või kasvataja klubis läinud on? Hästi, treener teadsin, Danielit teadsin, Teemu oli uus, aga saime kiiresti nii-öelda sõpradeks ja pundiga väga hästi läbi saame, et hetkel on top kõik. Su keskkaitse partner ka ei olnud üldse mitte tundmatu nimi, Ragnar Klavan, ühtlasi ka meeskonna president, et kuidas sa seda koostööd indaksid? Võimas. Minule isiklikule noorel mängijale ideaalne. Vasakul käel on Ragnar Klavan, paremal on Taio Teniste. Väga palju potentsiaali, kus õppida ja ideaalne. Naudin sajaga ja that's it. Tooja lõpp on vaikselt kätte jõudmas, et mis on Kalevi plaanid hooaja lõpus, mis on eesmärgid ja mis on ka sinu isiklikud eesmärgid nüüd hooaja lõpus? Kaleviga võimalikult palju punkte saada, püsima jääda ja mida kõrgem on seda parem. Enda isiklik on parimat mängu teha ja jaanuaris vaadata välja. Olgu, aitäh sulle Kristoffer nende juttude eest ja palju edu! Aitäh teile!